Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Om Sri Gaṇesāya namaha. Om Sri Gaṇesāya namaha. Om Sri Gaṇesāya namaha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om Paramesa Namaskāram. Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Koṭilūkapam dharamā Yikyānaṃ Yavaiyalā Bhamūlam Sadānantara Vimucatinan Namatte Namatre ca akāraṃ Tathevāca Etāmātārayat Tamantarāmā Katthanāramlā ca Sarva Patitam Sambhobhakollo Divadiyam Matamya. Om Paramesa Namaskāram. Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Koṭilūkapam dharamā Yikyānaṃ Yavaiyalā Bhamūlam Sadānantara Vimucatinan Namatte Namatre ca akāraṃ Tathevāca Etāmātārayat Tamantarāmā Katthanāramlā ca Sarva Patitam Sambhobhakollo Divadiyam Matamya. Om Paramesa Namaskāram. Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Koṭilūkapam dharamā Yikyānaṃ Yavaiyalā Bhamūlam sadānantaravimussatinaṃ namatte namatre ca akāraṃ tathevāca etamātāryattamantārāmā katthanāramlā ca saravapatitam sambhobhakollo divadiyam matam ya. โอมปรเมสะนมัสการัม Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Dotilūkapam dharamā Yigyānaṃ yavaiyalā bhamulam sadānantaravimussatinaṃ namatte namatre ca akāraṃ tathevāca etamātāryattamantārāmā katthanāramlā ca saravapatitam sambhobhakollo divadiyam matam ya. โอมปรเมสะนมัสการัม Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Dotilūkapam dharamā Yigyānaṃ yavaiyalā bhamulam sadānantaravimussatinaṃ namatte namatre ca akāraṃ tathevāca etamātāryattamantārāmā katthanāramlā ca saravapatitam sambhobhakollo divadiyam matam ya. โอมปรเมสะนมัสการัม Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Dotilūkapam dharamā Yigyānaṃ yavaiyalā bhamulam sadānantaravimussatinaṃ namatte namatre ca akāraṃ tathevāca etamātāryattamantārāmā katthanāramlā ca saravapatitam sambhobhakollo divadiyam matam ya. โอมปรเมสะนมัสการัม Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Dotilūkapam dharamā Yigyānaṃ yavaiyalā bhamulam sadānantaravimussatinaṃ namatte namatre ca akāraṃ tathevāca etamātāryattamantārāmā katthanāramlā ca saravapatitam sambhobhakollo divadiyam matam ya. โอมปรเมสะนมัสการัม Oṅkāranissavaraṃ Brahmesayam Bhūpassavavisnu Vaiyadhānamo Dotilūkapam dharamā Yigyānaṃ yavaiyalā bhamulam sadānantaravimussatinaṃ namatte namatre ca akāraṃ tathevāca etamātāryattamantārāmā katthanāramlā ca saravapatitam Sambhogakollo divadiyam matamya. Om paramesa namaskāram. Oṅkāranissavaraṃ brahmesayam bhūpasvavisnu vaiyadhānamo dotilūkapam dharamā yigyānaṃ yavaiyarāgamulam sadānantaravimucatinan namatte namatre ca akāraṃ tathomāca etāmātārayat tamantarāmā katthanāramlā ca sarva patitam sambhogakollo divadiyam matamya. ข้าพเจ้าขอส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำบุญ สวดมนต์ และนั่งสมาธิในวันนี้ จงสำเร็จแด่พระพรหม ขอให้พระพรหมจงมีความสุข และขอให้พระพรหมโปรดมีเมตตา อนุโมทนาบุญให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออนุญาต ขออธิษฐานขอพรพระพรหม ข้าพเจ้าชื่อ ขออำนาจบารมีพระพรหมจงช่วยดลบันดาลให้สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาต่อไปนี้ จงประสบความสำเร็จฉับพลันทันใจทุกประการเทอญ Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi.